Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś wam wyrządzę o wędzoku. A jako było przy wędzoku, co się przy wędzoku wszystko robiło. Jak macie to moi fulani radzi, to mi dajcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mój kanał. Bydym rod, dziękuję pięknie. Tuż hańdowni każdy, kto chował babucie, miał na zagrodzie wędzok. Cały rok ten wędzok stał przykryty jakąś starą oblyczką albo mantlem, co by go deszcz nie popadał. Ale jak się kończył rok, to przyszedł czas, kiedy się robiło zabijaczki, a to był aj czas wędzoka, bo się przeca wędziło. Wędzoki się stawiało jako kto poradził. Ba i my na Podlesiu we Wielki Kończyc mieli takowny ganz einfachowy wędzok przy chałupie. Jak się kopało studnie, to był jeden betonowy kręg, co go Stazik z fotrem przekulali do ogródki, wykopali pod nim jamę, kierą poobkładali cegłami, a przykryli ją ocelowym plechem. Na to nasuli ziemi, a wędzok był gotowy. Na wyrk wędzoka się ciepło stary, chruby Stazików mantel, co miał go jeszcze jak robił jako ajzybaner. Porę godzin roboty, a wędzok stołu. Po nikierzy ani tej jamy nie obkładali cegłami, bo tą jamę się wykopało tak, żeby dym szał do wędzoka, a każdy rok się dźwigło ten plech, a tą jamę się pogłębiło, no i fertik. Żaden się tam prawiło się, że z tego się nie strzylo. Ale kto miał więcej czasu, to sam mógł zrobić taki wędzok z desek, z drzewa, taki bardziej porządny, albo wymurować cegieł. No, ale musiał mieć cegły, musiał mieć, bo o drzewo nie było drzewo szło dostać, ale cegły to, o cegły było bardziej bieda, to już musiał mieć oto cegły, co były, jak się chałupę bai stawiało. Jak się szło kole takownego wędzoka, czy w lecie, czy na jor, czy na jesień, to dyski woniało tym wędzunem. Jak się dźwigło ten mantel, to tam było czuć tą wędzunkę. A chnetce każdy wspomniał na to wędzyni, a było mu już teschno do zimy, do zabijaczki. Jako dziecka my się dziwali do wędzoka, a wierzyliśmy, że tam bywają diobły, bo tam było ćma. Bo przeca jak się nie chciało we wędzoku hajcować, to Stazik prawili, że tam na ozajst diabeł siedzi na tym ogniu. Dzieckie jak już się babucia zabiło, to się rychtowało mięso, kity, boczek, a szpyrki do wędzynio. Trzeba było aj zegnać drzewo, kierym się we wędzoku hajcowało. Najlepsze było z olszy, z buku, z jabłonki, ze śliwki, z gruszki, a z inkszych strumów, co dawały owoce. Wędzok się rozpalało w czas rano, jak jeszcze było ćma, co by się porządnie rozgrzał. Musiał się rozhajcować, bo do zimnego wędzoka się żadnego mięsa nie dawało. Hańdowni wędzili gor starzy ludzie, bo mieli kupa czasu. Tuż jeszcze dzień przed tym rychtowali choki, drzewo, a dziwali się do szpajski, esi mięso już je porządnie zabejcowane. Stazik wiedział, że jak wędzok rozhajcuje, a dym pójdzie po zogrodzie, a pomiędzy do jego kamrata Józefa, to chnet przy drepsi, tuż miał schowane pół litra. Po sztampelu szło dać, jak już mięso wisiało na hokach. Wędzok to była taką magiczną wiec, przy której się schodzili chłopi, a gor chłopi. A o czym wyrządzali ci chłopi? Na dycki o czym sikej, ale najwięcej o zabijaczce. Esi kormik latoś był szumny, a jaki się im podarzyło latoś na spędzie kupić małe babućki, a dym z wędzoka woniał tak szumnie, a tak fest, że oblyczki, w których Stazik wędził, było czuć cały rok, jak ich powiesił sieni na rechli. Wędzyni to był jeden z tych dni w roku, kiedy Stazik był najważniejszy w całej chałupie. On wachował, co by ogień nie zgos, kolybał mięso na hokach, dziwał się, jaką mają skórę a barwę. Ku wieczoru, jak już było ganz ćma, to iny pod wędzokiem było czerwono, a z mięsa okapowała umasta. To starka przyniósli chłopom kąsek chleba a nóż. Przyszedł czas, co by spróbować, esi to, co caluśki dzień dym lizał,
Już było dobre. Stazik każdemu urznął po kąszczku boczku albo kity, ku temu kąsek chleba, a nalał sztamperle gorzołki. Jak się chłopom kidało po brodzie, to Staziczek wiedzieli, że mięso idzie dawać do szpajski albo pod buntram. Tam będzie wisieć na hokach długi czas, a woniać tym wędzonym aż do następnej zabijaczki. Wędzok będzie jeszcze dymił całą noc, a rano Stazik go przykryją starucnym mantlem. Każdy, kto będzie szał kole wędzoka, wnet se wspomni, że we szpajsce stareczka mają najlepsze wieca, kiedyś jak się je, to się iny ludziom kidze po brodzie.